sea, perdónenme si no les hablo mucho, no les cuento mucho de las motos, pero no se imaginan lo emocionado que estoy. Eso que ven allá es el museo más grande y más exótico de motos de todo el mundo. Bueno, llegó el momento y de aquí se sabe cómo va a ser. ¡Wow! Impresionante, men. Mira esto. Las primeras Indian Harley Davidson. ¡Wow! Increíble, men. Ducati. ¡Wow! ¿Qué tal estas Triumph? ¿Qué tal estas Triumph? Impresionantes. O sea, no sé ustedes, pero yo pienso que las motos clásicas son hermosas, hermosas. Pero honestamente, creo que encontré mis favoritas. Vean esto, man. Vean estas motos. Uf, creo que de las motos clásicas, este estilo es mi favorito. Este estilo. Ahí pueden ver en ese 400R de Honda. No, man. RVF, esa es impresionante, man. Wow, esto es increíble. O sea, un museo. ¿Qué tal este museo, men? ¿Ah? Por allá están tus usadas en la guerra. Wow. Qué loco, parce. Oye, están ese tipo de motos clásicas. En esta zona hoy quiero encontrar una 2 tiempos carreruda. Quiero encontrar una 2 tiempos carreruda. Honda, más Honda y más Honda, man. Esto es Honda. Aquí tenemos una Desmosirelli RR. Linda, hermosa, men. KTM. Oh, mira esa KR1. No te lo puedo creer. No te lo puedo creer. Vean esto. 2 tiempos, men. 2 tiempos. Una clásica moderna. H2R. No, parce, eso es impresionante. Vean esa BM con techo que me parece horrible. Es absurdo, hay de todo. Gente que le dio la vuelta al mundo en moto. No. Estoy fascinado, de verdad. O sea, la energía que hay en este lugar, lo increíble que es impresionante. No, mira, ya la encontré. Ya la encontré, la que quería ver. No. Wow, man. Está impresionante, parce. Lo más clásico. Lo más clásico está acá, o sea, lo más, mejor dicho, aquí empezó todo. O sea, perdónenme si no les hablo mucho, no les cuento mucho de las motos, pero no se imaginan lo emocionado que estoy. O sea, no se imaginan cuánta historia hay acá. Esto cuenta lo que es hoy el motociclismo en todos los aspectos. En todos los aspectos, en el segmento de calle, en el segmento de turismo, segmentos exóticos. O sea, todo. Segmento deportivo, todo está acá. Todo está acá, desde lo más común hasta lo menos visto. No lo puedo creer.